Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ каникултӕ ӕрвитынц пайдаимӕ. Ахуыргӕнӕндоны абоны бон снысан кодтой патриотон хъомыладон бон. Мадзалы сӕйраг нысан фӕсивӕдӕн бамбарын кӕнын хъайтартӕ ӕрмӕст кинонывтӕ ӕмӕ чингуыты кӕй нӕ вӕййынц, уыдоныл фембӕлӕн ис ӕрвылбоны царды дӕр. Скъолайы залы ацыд Тайная школа юных героев, зӕгъгӕ, чиныджы презентаци. Уым хуымӕтӕг ӕвзагӕй ныффыстой, ӕцӕгӕйдӕр цы цаутӕ рцыд, уыдоны тыххӕй. Чиныджы хъайтартӕ – сабитӕ. Уыдон кӕд чысыл сты, уӕддӕр систы хъайтартӕ. Чи дзы цӕугӕдоны ныгъуылд, уый фервӕзын кодта. Чи дзы судзгӕ хӕдзарӕй йӕ кӕстӕр ӕфсымӕры арты ӕвзӕгтӕй ратыдта. Уӕдӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕм адӕмӕн интернеты тыгъдады ӕххуыс чи агуырдта, ахӕм хъайтартӕ дӕр разынд. Ахӕм дӕнцӕджыты руаджы ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хӕлардзинадыл, цӕмӕй кӕйдӕр фыдбылызы сӕрты ма хизой, алкӕддӕр уой цӕттӕ баххуыс кӕныныл. Уыимӕ ма фӕсивӕдӕн сарӕзтой конкурстӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый патриотон хъомылады бонтӕ. Ӕрыгон гвардийы уӕнгтӕ ӕппыныдзух фӕаразынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолаты.